Күндү истээччилэр, үтүө күн буолуохтун! Эһиги Кыым.ру иһитиннэрэр-сырдатар ситим аудионан иккис биэриитин истэҕит. Бүгүн биһиэхэ эрдэҕэс оҕоҕо ураты сыһыан туһунан кэпсэтиигэ бэйэтин билиитин үллэстэ кэллэ уйулҕаһыт Наталья Елисеева. Үтүө күнүнэн Кыым хаһыат истээччилэрэ, ааҕааччылара. Бэйэҥ тускунан баһаалыста кылгастык билиһиннэриэҥ да. Мин бэйэм онтон уйулҕа үөрэҕэр үлэлээбитим сүүрбэ сахха сыл буолла. Уйулҕа билимин кандидат наук буолабын. Онно билигин эмиэ научнай үлэнэн дьарыктана сылдьабын. Бэйэм үөрэхпин эбии үрдүтүнэн. Уонна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка билигин преподавательбын. Онно оттон туох диэххэ Саха сирин дьонун-сэргэтин майгытын, аныгы үйэҕэ туох уларыйыы буоларын, уонна бу киһи аныгы холобур бу билиҥҥи көлүөнэ уонна онтон кэлэр көлүөнэ уйулҕата хайдах буолуохтааҕын биһи олохпутугар аан дойдуга буола турар уларыйыылар хайдах дьайалларын ол ону бэйэм чинчийэн көрөбүн. Ону таһынан бэйэм ханнык баарар уйулҕа үөрэхтээҕин уну идэлээх киһи быһыытынан үлэлиибин. Дьону кытта тэҥҥэ үлэлиибин, араас саастаах дьоннору кытта. Онно бу бүгүҥҥү кэпсэтиибитин буллаҕына эн эрдэттэн ыыппыт боппуруостаргын көрөн бараммын, бу мин бэйэм чинчийэбэр үлэбэр наһаа чугас эбит уонна элбэхтэ миэхэ кэлэр дьон наадыйар дьоннор да кэлэр туохтарыгар наһаа чугас эбит диэн мин көрдүм. Ол эбэтэр эрдэҕэс оҕо кыһалҕата син сытыытык турар буоллаа дии. Оннук, онтон бу эрдэҕэс оҕо туга кыһалҕата сытыытык турара дьиҥэр олох уруккаттан бар. Бу хаҥа кэлбит көстүү буолбатах. Сөп. Ону буоллаҕына ити биһи холобур киһи сайдыытын диэн биһиэхэ үөрэтэллэринэн, кинигэ да суруйалларынан көрдөххө, бу эрдэҕэс оҕо сааһыгар аналлаах, кини хайдах киһи буолан уларыйарыгар аналлаах чинчийии даҕаны, үлэ даҕаны наһаа элбэх. Тоҕо диэтэххинэ, бу кэмҥэр, бу сааскар, эрдэҕэс сааска киһи хайдах буолабыный бу мин бэйэм киһи быһыытынан туох үчүгэйдээхпиний, туох куһаҕаннаахпыный, туох интэриэстээхпиний, олохпор туох суолу табылыах, тобулуохпунуй диэн бу бэйэтин туһунан токку үөскүүр. Ол иһин буоллаҕына бу киһи олоҕун уостанан бэйэтэ салаллан барарыгар иитиитигэр сүрдээх эппиэтинэстээх кэм диэн аатырар. Эрдэҕэс оҕо диэни бу ааҕаат истээччилэрбитигэр кыратык быһааран биэрэххэ эрдэҕэс оҕо диэн биһи подростоктары ааттыыбыт дии. Ол эбэтэр 12-титтэн хас сааһыгар диэри буоларый? 16, 18 билигин буоллаҕына ити эмиэ олохпут уларыйан буоллаҕына сааспыт кыратык уларыйан эрэр. Урук 14, 17 саастаах оҕолор ааттыыр буоллахтарына билигин буоллаҕына эрдэ оҕо сайдарынан сибээстээн 11 сааска эрдэҕэ сааска үктэнэр сыл диэн ааттыыллар. Онтон 12-ттэн холобур бу алын сүһүөх бу эрдэҕэс эрдэҕэ сааска дьэ киирбит оҕолор диэннэн хаалааммыт бу уон диэри олорор. Бу буоллаҕына киһи сүрдээх туох уратылаах. Улахан куораттарга олорор, киэҥ түргэнник хайдар оҕолор, киэҥ бу кэлиилээх барыылаах сиргэ олорор оҕолор элбэх информацияны олорор оҕолор түргэнник хайдаллар. Ол иһин итинник уларыы буолан билин холобур уйулҕаҕа институкка биһинниктин үөрэтэбит билин уларытыы киллэрэммит. Ол эбэтэр урбанизация уонна глобализация диэн көстүү сүрдээҕин дьайар эбит дии. Сүрдээҕин дьайар аа. Холобура тыаҕа аҕыйах киһилээх тыа сиригэр улаатар оҕо, үөскээбит оҕо уонна элбэх киһилээх мегаполис оҕотун сайдыыта атын-атыннык барыахтарын Атын атыннык бараллар. Ото уну уопсанан холобур бу философский бөлүһүөктээн да көрдөххүнэ да, историянан ааратан да көрөр буоллаххына, урук буоллаҕына оҕо туохтуур дьиблэ киһи олоҕун бу ыараханыттан да эн төһө кыһалҕалаахтык олороргуттан ол онтон эмиэ тутулуктаах. Ону буоллаана холобур кыһалҕалаах олоххо олорор дьоннор эрдэ хайданнар эрдэ ыал буоллаха былыр оннук этэ 14 саастаах киһин ыал буолан оҕо төрөтүөхтээх дии билигин олох чэпчээбитин кэннэ биһиги оҕолорбутун өр кэмҥэ оҕо курдук тутан илдьэ сылдьыахпытын син ол иһин эмиэ саастара маннык уһатан биэрэбит оҕо саастарын оҕо саастарын уһатан биэрэбит сөп онтон буоллаҕына бу манна кини бу хайдах төбөтө бу төбөтүн олоруута хайдыыта ол мэ туохтан кэмиттэн буолбакка бу кэмигэр киирэр ити эмиэ биир улахан условия буоллаа кини хайдах условияҕа олороруй диэн ол эмиэ улаханнык дьайар онтон эмиэ тутулуктаах киһи хаһан ситэрэ. хаһан бэйэтин төбөтүн тула өйүн тутара диэн. Итинники этэн аһардыҥ дии, бу эрдэҕэс оҕо кыһалҕата бу саҥардыы көстөн кэлбит кыһалҕа буолбатах, уруккуттан баар диэн. Ол гынан баран сыһыан араас-араас кэмнэргэ атын-атын буолуо дии, бу кыһалҕаҕа. Оннук, онно буоллаҕына оттон бу туох диэн этиэххэ наада. Урук баарын тухары буоллаҕына ким даҕаны хайа да төрөппүт мин оҕом эрдэҕэс сааһыгар кэллэ дьэ ыарахан буолла. Бу оҕом ыараханы көрсө сылдьар эрдэҕэс сааска киирэн диэн ким да ыарахан диэн толкуйдаабаппын. Тоҕо диэтэххэ олох ыарахан. Уонна буоллаҕына оҕолорго эппитим курдук били түргэнник улаатыннара сатыыллар. Эрдэҕэс оҕо кыһалҕалаах кэмэ диэн дии дьиҥ-дьиҥэр ис хоһооно туохха сыһарый? Бу кини бэйэтин улахан киһи курдук буолан бэйэтин оннук сананарыгар. Онтон биһи кинини төрөппүттэр онно бу тулалыыр атын да дьон кыра оҕо курдук көрөр буоллахпа кини онно сөпсөспөт. Кини бэйэтин улахан киһи курдук холу мин билэбин, мин көрөбүн, мин сатыыбын дьаһан аттааҕаланар булари. Ол иһин онтукатын дакаастыы сатаан дьэ утары барар төрөппүккэ. Онтон төрөппүт була оҕотун кытчата сатыыр, оҕотун оҕо курдук көрөр. Ол иһин буоллаҕына бу кинини тулалыыр дьон бу оҕону улахан киһи курдук кини сиппитин-хоппутун өйдөөн көрбөтөхтөрүнэ, дьэ оччоҕуна подростковый кризис диэн билин би сөбүлээн аттыыбыт дии. Онтукайбытын дьэ өйдөөн көрөбүт, билэбит көрөбүт. Онтон буоллаҕына эн тэҥинэн кинини Бу оҕо улаатан истэҕин аайы ол курдук улахан киһи курдук сыһыаннаһан үлэ да биэрэргэр, эппиэтинэс да биэрэргэр, ирдэбил да туруораргар сыһыаҥҥын уларытар буоллаххына, оҕон оччоҕуна дакаастыырга кыһалҕа суох буолар киниэхэ оннук. Ол иһин тэҥҥэ улаатан хаалар, маннык оҕо биллибэккэ, көстүбэккэ улахан киһи буолан хаалар. Билигин холобур биһи этэбит бэйэбит оҕону наһаа маннык хайыы сатыыбыт, харыстыы бүөбэйдии сатыыбыт. Ол иһин билиҥҥи олоххо биһи наһаа элбэхтэ көрөбүт. Бу оҕолорбут улаата сатаан биһиэхэ дакаастааннар, ол бараас буоланнар кыыһыраллар, дакаастыыллар, кэлэллэр, бараллар. Кинилэр сөпкө хайдаллар. Буруй биһиэхэ. Аха. Биһи кинилэри улахан оҕо хаастарын уһата сатыыбыт. Олохторун чэпчэтэ сатыыбыт. Ол иһин аныгы төрөппүт. Аныгы төрөппүт. Аны төрөппүт да буолбатах. Учуутал да буолуон син, уулуссаҕа аан иһэр киһи да буолуон син, холобур. Дии, киһи барыта оннук толкуйдуур. Ол иһин холобур оҕолор ити дакаастыы сатыыллар. Сөп. Чэ төрөппүт, аныгы төрөппүт сыһыана быһа холуйан итинник диэн диэххэ, онтон буоллаҕына бу сахаларга диэн һэ, бу саха сиригэр бу эрдэҕэс оҕо уратытын, уларыйыытын игин үөрэтии хайдах эрэ үчүгэйдик киэҥ эйгэҕэ тахсыбакка турар курдук мин санаабар уонна хайда эрэ төрөппүтүнэ төрөппүт даҕаны бу кыһалҕаны бу хайысханы төрөппүт даҕаны учуутал даҕаны хайда эрэ аанньа ахтыбат болҕомтотун уурбат мин курдук мин көрдөхпүнэ Туох эти били мин мааҕын бу эппитим чэбиһэ эмиэ дьон буоллахпыт дьону кытта аан дойду дьону кытта тэҥҥэ олоробут. Ол иһин бу олоххо буолар уларыйыылар ити олохпут сайдыыта оннук маннык информация, урбанизация биһиэхэ эмиэ дьайар. Ону таһынан биһи саха омуга бэйэтэ омук буоларбыт быһыытынан эмиэ туспа уратылардаах буоллахпыт дьэ. Онтон холобур биир уратыта буолар ити ким элбэх педагогтар итини дьиҥэр үөрэппиттэрэ эһэ Антонина Григорьева авторефератыгар иин баар холобур инник ити чинчийилэрин маннык диэн суруйаллар оҕо хаха хэригэр саха омугар бу хаха хэригэр олорор омуктарга буоллаа дии төрүт омуктарыгар маннык оҕо субкультурата диэн баар диэн ол аата ол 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 туох көстүү холобур баччааҥҥа диэри баар диэн тыа сиригэр билин да баар холобур сөп ол ата тугуй эн буоллаҕына элбэх аймахтарга оҕолу холобур ыалга оҕолор төрөөтөхтөрүнэ оҕолор үөскээсэ кинилэр саас саастарынан наардаһан бэйэлэрэ маннык чөмөччү группа буолан хаалаллар онно оҕо оҕону иитэр хаха хири хахаларга холор инник осхоһоно баар дии элбэх оҕолоох элбэх оҕолоох эбэтэр холору бу Элбэх оҕолоох да буолбатах эн аттыгар холобур аймахтар, элбэх киэҥ аймахтар. Эбэтэр холобур чугас бу дьоҥҥун кытта билсэр, бу ыаллыы олорор дьоҥҥун кытта билсэр бахта иһин бит түөлбэ оҕолоро мусталлар была. Ол оҕолор оҕону иитэллэр. Оҕо оҕону аралдьытар, оҕо оҕону үөрэтэр, үчүгэйгэ даҕаны куһаҕаҥҥа даҕаны оҕо оҕо илдьэ сылдьарса. Ол иһин буллаҕына төрөппүт оҕотун иитиитигэр былыр булана наһаа кыһаммат. Былыр холобур бэйэлэрэ элбэх оҕолохторо этэ була. Билигин холобур барытын кыттыһыан син. Онтон буллаҕына бу сылдьан бу оҕом буллаҕына бу бэйэтэ ол группа иһэр сылдьаллар булла дии. Ол сылдьан кини улаатан истэҕинэ аайы петня улаатан иһэр. Улахан киһи буолан иһэр. Хорохтор улаатыахтарын баҕарбатахтар да уже кыра бырааттарын балыстарын көрөллөр. Ол иһин кинилэр ирдэбил кинилэргэ ирдэбил да олорор, сыһыан да олорор, өйдөрө санаалара да олорор. Ол иһин бу эрдэҕэс саас биллибэккэ-көстүбэккэ ааһан хаалар. Билигин холобур ол ону ааспычча бу биһи аастыы дьоннор ди өйдөөбөттөр эрдэҕэс саас туох кыһалҕата баарый онно дииллэр. Миэхэ оннук буолбатаҕа дии. Тоҕотуй? Тоҕо диэтэххэ оччолорго эһиэхэ санаан көрүн, токуйдаан көрүн, бэйэҕит ол кимнээх кытта оонньуур этигитий? Хантан үөрэммиккитий? Хантан билбиккитий, көрбүккүтүй? Боростуойун эттэххинэ, киһи төрүүрүн-ууһуурун туһунан ким эһиэхэ кэпсээбитэй? Дьүөгэлэр. Аҕа хастах. Вот, дьүөгэлэр эбэтэр эдьиийдэр убайдар. Эдьиийдэр убайдар. Аха, тыаҕа олорор буоллахха ыттар кустар. Оннук. Ити буолар. Ол да төрөппүт инник аһамат. Онтон билигин санаан көрүү куоракка оҕон хоҕотоҕун олорор. Ким киниэхэ кэпсиир ону? Интернет кэпсиир буолар билигин. Дьону хайда интернетин аны интернекке хайдах киһи олорорун билбэккин. Ото бу ыаллыы оҕон оҕон кими кытта дьүөгэлээрин эмиэ билэр быллаан дии. Хин тэҥ хайдыылаах оҕолор сылдьаллар. Хин тапсар буолан сылдьаллар. Онтон билин интернекке били туох хуох буола. Барьер суох. Ол иһин алхаска түбэһэн халахха син. Биһи биһи көлүөнэ кырдьык ити оҕоттон үөрэнэн уонна били идеология иин күүстээх буолан онон игин хайаатахпыт ти онтон тутуһан Ол идеологияҕын даҕаны эн ол этэргэ идеологтан баран билбэккин эмиэ этэргэ дылы бэйэн аҕа хаастаах тулалыы дьонноргуттан билэҕин баһаатайдаргыттан игин пионер октябренок сылдьан пионердартан пионер сылдьан комсомоллартан инник киһини көрөн хайыгын ол иһин буоллана холобур ити билигин биһи бу оҕобут холобур ыалга оҕо ахсаана аҕыйаатаҕа дии уруккута буолбатах аны буоллааны билин бу пандемиябыт тоҕуста бары дьиэҕэ химиллэн хаалабыт оҕону оҕоҕо оонньото ыытарын төрөппүт буоллаҕына куттанар даҕаны дьон эрэйдиэм дии саныыр дьон бэйэтэ эрэйдэнэр курдук сананар быһыылаах аны була таһыахха наада ону миигир хаталлар ол иһин буоллаҕына биһи бэйэбит оҕону маннык химэн биэбит хаайан кээһэбит бу хаха төрүт омугуттан хаалбыт бу кини үгэһин буоллаа дии дьиҥэр олох туһалаах үгэс буоллаа дии бэйэ тэннээҕи кытта сылдьан киһи буоларда онтуотун харбыйан биэбит ол иһин бу оҕобут буоллаҕына көрдүү сатаан билэ сатаан онно-манна тииһэр-тааһар эн этэрин курдук интернети булур. Ол иһин биһиги көлүөнэ төрөппүттэрэ үгүс үгүс төрөппүт бу эрдэҕэс сааска оҕо хайдах буоларын да киниэхэ хайдах сыһыаннаһыахтаахтарын игин билбэттэр. Билбэттэр. Аха. Эдэр төрөппүттэр хата ордук билэллэрэ буолуо дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ бэйэлэрэ ол эрдэҕэс саастарын иһин билбит иһин дьон буоллахтара дии. Онтон урукку көлүөнэлэр билбэттэр дии саныыбын. Эбээлэр, эһээлэр оннооҕор билбэттэрэ буолуо дии саныыбын. Аха. Ити буоллаҕына биир наһаа интэриэһинэй баар хэп эмиэ сэрии содула диэн. Урук былыргы аатын умнан кээстим. Ханна кэрэ история кэтэн турардаах. Сэрии диэн бу сэрии көлүөнэтэ буолбатах. Сэрии содулун эһи үс көлүөнэ буолан баран киһи аймах үс көлүөнэ буолан баран билэр диэн. Ол эбэтэр бу дьэ бу внуки победы диэн ааттыыллар дии быһыддьаллар. Тоҕотун холобур боростуойду сахалы баһаран биэрдэхэ сэрии кэнниттэн эр киһи аҕыйах хаалар. Сөп. Оччотугар була бу толорута суох дьиэ кэргэн элбиир. Онтон буоллаҕына дойдуну көтөҕүөххэ наада, килиэп ас айдаана буолар. Ол иһин буоллаҕына оҕо иитиитэ буолбакка эрэ киһи аһыыр аһын көрдүүр. Оччотугар оҕо иитиитин, оҕону кытта кэпсэтии бириэмэ да суох, соло да суох, ол иһин дьон тэйэн хаалар. Оннук оҕо иитиллибит оҕо бэйэтэ бэйэтигэр сылдьан ол бэйэрин тэннээхтэригэр кытта сылдьан улаатан бараннар, онтон эмиэ хайыыллар. Оҕолорун. Оҕолорун эмиэ оннук. Оннук иитэллэр. Иитии маннык буолуохтаах дии саныыллар. Сөп. Ол иһин холобур биһи төрөппүттэрбит холобур үксүн бу хаастаах да дьоннору кытта кэпсэтэххинэ эн оҕоҕун туһунан тугу кэпсэтээххэ чаһаамай элбэхтэ маннык диэн эппиэттииллэр. Оскуола хайда үөрэммитин, тугу аһаабытын-сиэбитин, тугу үлэлээбитин дьиэтигэр эбэтэр маҕаһыыҥҥа баран ылбытын дуу, тугу үлэтин дьиэтээҕи үлэтин хайдах оҥорбутун дуу. Ол кэнниттэн дьэ ким эрийбитин дуу, кимниин кэпсэппитин дуу, һэ аны боппуруостарбыт буоллаҕына били киһи туга хамсаммытынан эрэ муҥурданаллар. Эн тугу гыннын баран кэллин дуо, хайаатын дуо, эн тугу санаатын, туох иэйиини онно биллин, эн туох түн өйдөбүлгэ кэллин диэн ким даҕаны инньэ боппуруос ыйыппат ээ. Этэгэ хамсаныынан бүтэн хаалабыт. Ол иһин оҕолорбутун эмиэ оннук үөрэтэбит. Ити барыта маны мунньуллан мунньуллан кэлэн иһэр. Ол иһин холор кыччаатар кыччаан иһэр буоллаа дии. Урук ол хэрии кэнниттэн кырдьаҕас дьонон элбэх. Олор иитэллэр. Былыргы төрүт өйдөбүлү биэрэллэр. Онтон эмиэ хин аччаан кэлэн иһэллэр диэбиссэ. Өссө бу биһи саха хэриэр кэм эбээ, эһээ диэн өйдөбүл билигин баар. Күүстээх. Күүстээх. Эбээ, эһээ диэн пенсия эрэ буолбатах, хаччы эрэ буолбатах. Эбээ, эһээ диэн кини ханаата, уонна оҕону иитиитигэр көмөтө. Ити биһиэхэ буоллаҕына биһи омукпутугар была дьиҥэр туох. Бу дьоннору эмиэ бэйэлэр эһэлэр иттэхтэрэ дии. Ол ата норуот быһыытынан ситиммитин, омук быһыытынан дии. Онно оҕону иитиигэ холобур сөптөөх өйдөбүлү үөрэтэргэ бу дьоннор наһаа туһалаахтар. Онон биэсэ им барыстаах курдук сылдьабыт. Онтон улахан куораттарга дьэ бу көһөн кэлэн бан кырдьаҕас дьоно суох хаалан хаалбыт дьоҥҥо дьэ кырдьык ыарахан. Оччотугар кинилэр ыараханы көрсөллөр, оннуттан билэн этэрин курдук биһи этэбит дьэ аныгы эдэр төрөппүттэр элбэҕи билэллэр игин диэн. Эдэр төрөппүттэрин бэйэлэрэ үөрэнэргэ бэлэмнэр. Оннукка үөрэммиттэр. Интернеттэн көрөннөр, ча ааҕа хатыыллар, хайыы хатыыллар. Үөрэниэххэ сөп диэн били токуй, билиэххэ көрүөххэ сөп диэн токуйдаах. Оннук. Ол иһин кинилэр кэм билэр курдуктар. Онтон буолааны бу интернет ситимигэр кэнники дьэ үөрэммит дьоннор, аха, олорго иһин ыарахан хоҕус. Дьэ үөрэнэ хатыыллар. Сөп. Оччотугар бу эрдэҕэс оҕо аныгы эрдэҕэс оҕо. Уруккуну олох умнан кээһэбит. Урукку эрдэҕэс оҕону аныгы эрдэҕэс оҕо туһунан биһи туу билиэхтээхпитий бу билиҥҥи төрөппүттэр. Дьэ бу туох буоларый бу кэмҥэ диэн хаамай сүрүн боппуруоспут. Аны сыһыан хайдах буолуохтааҕый диэн. Аты киһи киһи быһыытынан олох былыргыны хайдах тумнан биспэпписсэ. Тоҕо диэтэргин мин санаабар холобур туох диэн токуйдуум бэйэм холобур чинчээччи да быһыытынан дии. Биһиги кэммитигэр диэн холобур киһи бэйэтин эгоцентризм диэн бар. Хэп это эти уйулҕа туга өйдөбүлэ. Хас биирдии киһиэхэ ити баар мин мин эрэ мин миэхэ ыарахан мин кэммэр мин туохпар диэн токуй бар. Сэ ити эгоцентризм өттүнэн токуйдаатаххына холобур билигин ча оҕо роталаах дии саныыбыт. Оннук буолбатах. Киһи иһин биир икки илиилээх, икки атахтаах, иннинэн сирэйдээх. Эбии туох даҕаны орган үүнэн тахса илик. Ол аата киһи иһин биир уруккутун курдук. Киһи бэйэтин айылҕаттан били былыр-былыргаттан кэлбит туохтара баалар, соруктара бааллар. Мин кимминий бу сиргэ диэн токуй. Бу манныгыбар ити кэпсэтиини тинтэн хаалаабытын дии эрдэҕэс саас уратыта тугуй диэн. Эрдэҕэс саас уратыта диэн бу мин кимминий, туох киһибиний диэн боппуруоска эппиэт көрдөһөн. Бу маны көрдөөн оҕо ону-маны боруобалыыр. Куһаҕаны боруобалыыр, үчүгэйи боруобалыыр, доҕотторун уларытар, кыыһырсаллар, этиһэллэр. Онтон иккистээн доҕордоһоллор да ити тугуй барыта? Ити кинилэр бэйэлэрин маннык ырытан көрөллөр. Аны була киһи бэйэтин хайдах даҕаны олорон ырытан көрбөт, улааттахпытына эрэ дьэ бэйэбитин ырытан көрүү рефлексия диэн ааттыбыт бэйэтин эмиэ улахан үөрэхтээхтэр. Онтон бу кэнники хайдар. Бу эрдэҕэс сааспыта дьэ хайдан киирэн барар буоллаҕа Ол иһин буоллаҕына эрдэҕэс саастаах оҕо бэйэтин атын дьону кытта тэҥнээн көрөн билэр. Ол иһин бу холобур оскуолаҕа дьикти баайы көстүүлэри биһи көрүөхпүтүн син дии холобур бэрээдэгэ суох баҕайы уол бэрээдэктээх баайы кыыстыын үчүгэй баайты булсаннар тапсаллар дии эбэтэр төттөрү буолуон син тоҕо итиннигий тоҕо диэтэххинэ биһиги атын киһини кытта бэйэбитин тэҥнээн көрөммүн мин хайдахпын билэбин бу киһилиин кэпсэттэхпэ кыыһырыахпын сөп эбит бу киһилиин кэпсэт маннык киһини кытта кэстэр буоллахпына мин өйдөөх баҕайы эбиппин ээ диэн Итинник бэйэтин тэннээн көрөн хайыыр. Ол аата бастакынан биһи тугу билиэхтээхпитий төрөппүт быһыытынан, аныгы оҕо туһунан. Мааҕын эпиппитин курдук, оҕо оҕотох хаалара киниэхэ куһаҕан. Оҕо бэйэтин билэригэр кини тэҥнээн көрөр. Аттыгар тыыннаах киһи суох буола интернеккэ көрдүү барар ол киһини. Ол иһин оҕону эһиги буоллаҕына элбэх киэҥ маннык дьоҥҥо таһараатан. Билсэр киһитэ элбэх буоллун, араас буоллун. Куттанар төрөппүт ол дьонуттан билиэхтээх. Этэллэр диэти эн оҕон табаарыһын билиэхтээххин, доҕоргун билиэхтээххин. Төрөппүт оҕотун кимниин кытта кэпсэтэрин дьиэтигэр аҕалан кэпсэтэн, көрөн, бу оҕону үүрбэккэ эрэ, үтүрүйбэккэ эрэ билин. Оччоҕуна билиэххит оҕоҕут тугун интэриэһиргиирин, хайдах киһи буолуон баҕарарын. Иккиһинэн киһи бэйэтэ бу олоххо миэстэтин көрдүүр, ол хатабылын көрдүүр. Туга хатыыбыный, туохха үчүгэйбиний, туохха куһаҕаммыный диэннэ. Ол аата киниэхэ элбэх маннык оҥорон көрөр дьарык наада. Холобур, оскуолаҕа биһиги кружок диибит. Дии. Уларыттын, көрдөөтүн бэйэтин. Ол эрэн кинини ыытан иһиэххэ наада, хамсатан иһиэххэ наада, киниэхэ итэҕэл биэрэн иһиэххэ наада. Наһаа элбэх холобур билигин лааҕыр бөҕөнү ыыталлар. Дистанционнай да буолун, манна утарыта да көрсөн олорор буолун. Элбэх баай үлэҕэ ыҥыраллар. Хин биир биһи хахалар аймаҕа суох дьон буолбатахпыт. Аймахтаһын, өйдөөн кэлин аймахтааххытын, ыытын кинилэргэ сайын, ыытын кинилэргэ бырааһынньыкка, түмсүн атын дьону кытта. Киһи киһини кытта кэпсэтэн киһи буолар. Ол ата биһиги бэйэбитин эрдэҕэ саастаах оҕобутун төһөнөн квартира иһигэр сабабыт даҕаны, оччонон биһи кинини бэйэтин билэригэр сарбыйабыт ол каналларын. Ити бастакы туох. Иккиһинэн буоллаҕына, улахан өрүтэ диэн буоллаҕына, киһи маннык эрдэҕэс сааһыгар аны этэ-хаана уларыйар дии. Ону дьэ хаамай боростуойа буоллаҕына, наһаа улаатан хаалбыт оҕолор кырдьык ылайар буолаллар. Наһаа били этэргэ дылы хорохтор били эттэнэн хаалаллар, хорохтор ыран хаалаллар дии. Ити маннык туох эттэрэ ханнара олоруйар буоллаҕа дии. Инник туох эмит уларыйыы буоллааччы мин быраас буолбатахпын, ол эрэн буоллаҕына этэбин оҕоҕут тас көрүҥ уларыйбыт буоллаҕына баран бырааска көрдөрүн. Битэмиин наада боростуойдук киһиэхэ. Утуйар баҕар утуйбат буолан хаалыан син эбэтэр наар утуйа утуктуу сылдьар эмиэ буолан хаалар били улаатар оҕо. Оннук эмиэ буолуон син. Этэ саана сааһа уларыйар аны бу иэйии диэн тугуй эмоция диэн. Гормоны. Баара суоҕа гормоны. Бу химия. Ол ата кини этэ сааһа этэ уларыйар буоллаҕына гормон эмиэ уларыйар буоллаҕа Ол ата кини эмоцията эмиэ уларыйар. Оҕо бэйэтин буруйа хороххотуор буолбат. Холор кыргыттар инна ытыы сылдьар буолан гормон дьайыытынан дьайыытынан буолар. Ону эмиэ билиэхтээхпин. Бу оҕом холобур бу этэ хаана кырдьык уларыйан эрэ дии. Очо гормон эмиэ хамсыыр диэн өйдүөххэ наада. Ол иһин этэбин. Бырааска баран көрдөрүм, ото быраас биллэн туран анализ ылыаҕа, ону үчүгэй эбит диэҕинэ, бу мэтимиини бииһин диэҕэ эбэтэр аскытын көрөн физкультураҕа барын диэҕэ тугу даҕаны оннук улаханы диэ уоҕа. Ол эрэн холобур эн билэҕин бу туох уларыы баран иһэрин. Оҕоҕо даҕаны бырааска сылдьар эмиэ төшүөбэ бэйэтин доруобуйатын бэйэтэ көрө үөрэниэхтээх. Ол бу эмиэ холобур киһи улахан киһи буоларыгар эмиэ биир үөрэх буолар буоллаа дии. Оннук ити иккис улахан туга буолар, төрүөтэ буолар. Хороххотор кини төбөтө буруйа, хороххотор гормона буруйдаах. Ону дьэ били куруубайдаата, куттаата, өһөстө игин диэн туохтуубут аҕай дии. Аһаа, би долгуйабыт аҕай. Онтубут ол гормон дьайар диэммит өйдөөн һырыттахпытына хин тулуйуохпутун хөп буолаа дии. Оннук, оннук аха. Сөп. Ити хин бе ханнык эрэ кэмҥэ буолар. Бу этэллэр маннык үс оҕо үс сааһыгар эмиэ кризис ааһар. Я сам диэн аатырар ол кризис. Үс сааһыгар. Үс сааһыгар. Я сам диэн аатырар. Вот били самостоятельный буола сатыыр били бэйэтэ танна хатыыр. Өйдүүбүн Бэйэтэ эрэйдээх паайата хаһыы хатыыр, иһит сууйа хатыыр, тугар гына хатыыр дии. Инник били холонон көрөр кэмэ кэлэр. Бу маннык оҕоҕун тэннээн көрөр эрэ. Хайдах ааспытай диэҥҥин. Бу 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 14 сааһыгар кэлэн мантыкайын күүһүрэр. Үс саастааҕы Үс саастааҕы майгыннатан кэлэр. Бу маннык холобур туох буолар. Олох цикличный маннык баран иһэр. Ол иһин буоллаана маннык хин биир биһи сайдыыбыт туогу эрэ маннык хас эрэ хаспыта туох эрэ үөрүйэхпитигэр хас эрэ хаспытыгар атын үөрүйэх эбиллэн иһэр. Онтукайга маннык оҕон үс сааһын ханаан көрөр хайдах этэй? Төһө өһөс этэй? Төһө танньах этэй? Эбэтэр холор туохха наһаа баҕара сатыыр этэ. Онтуката билигин кэлэн эмиэ оннукка майгынныыр буолуон син. Билигин. Аны кыыс оҕо этэһиинэ эрдэ хайдар дии, уоллааҕар диэн бары билэбит дии батта. Оннук аха. Аха, ону били уолаттар кыргыттар ото бары бииргэ үөрэнэллэр. Кыргыттар эрдэ хайдаллар, инньэ гынан бэйэлэрин хаастыыларын көрбөккөлөр улахан уолаттары көрөр буолаллар эйин дии. Ааха, онтон уолаттар төттөрүтүн кэнники хойутуу да буоллар эмиэ хайдан бараннар эмиэ оннук улахан кыргыттары көрөр им буолаллар дии. Ааха, итиннэ дьэ хайдах биһиги Оҕону салайыахтаахпытый холобура хайдах диэххэ Ол улахан уол киниэхэ кыыска холобура куһаҕаны оҥорботун курдук, эбэтэр ол улахан кыыс уолга, кыра уолга куһаҕаны оҥорботун курдук хайдах биһитиннэ сабыдыаллыахпытын Ити сөбүй? буоллаҕына эһи туохха туох тематыгар киирэбит итиннэ холобур дьахтар быһыытынан уонна эр киһи быһыытынан диэн. Сен холобур улахан хаастаах кыыс оҕо холобур сиппи-хоппут уолу көрөр айылҕатын ыҥырар. Онтон буоллаҕына то уолга да эмиэ оннук буолар буоллаа дии. Сен уолаттарын өссө кыра кыргыттар кытта сылдьаллара. Ол эмиэ кутталлаах. Өссө кутталлаах быһалаах мин санаабар. Төрөппүккэ. Уголовный кодекс этэринэн ото үс сыл балыс буоллар эрэ туох чи уже холобур эппиэтинэскэ тардыллаан. Оттуона өссө кутталлаах курдук. Ол иһин буоллаҕына, мин санаабар холобур итиннэ буоллаҕына, бу оҕону кыыһы кыыс курдук дьахтар быһыытынан төһө бэлэмнээҕин, хайдах хөпкө өйдөбүллээҕинэн уолга эмиэ оннук буолар. Сөп. Уонна онтон бу биллэн туран итиннэ буоллаҕына туох баар бу ааспыт нэдиэлэҕэ инник консультация ыыппытым. Ийэтэ хатаан оҕотугар кыыһыгар баһаарбат. Кэпсэтээри гыннахтарына буоллаҕына били туох эрэ мэһэйдиир курдук. Кэпсэтии хатаан тахсыбат. Сен онтон дьэ маннык биһи ырытан көрбүппүтүгэр ийэлээх аҕа сыһыана таххан кэлэр. Сен онно буоллаҕына туох да куһаҕан суох. Этии охсуһуу суох, арахсыы туһунан токуйдооһуох. Үчүгэй баайы буоллаа дии. Ол эрэн бу ийэлээх аҕа дьиэлэрин быһыытынан эр киһи уонна дьахтар быһыытынан, ийэ уонна аҕа быһыытынан хайдах дьоҥҥо көрдөрөллөр онно тутулуктаах. Бу холобур буланы куһаҕан, куотунар, кэпсэммэт буоллахпытына, айылҕа иһин биир ыҥырар буола, эт-хаан уһуктар буола, дьону билэ-көрө барар. оҕон. Кыыс да буоллун, уол да буоллун. Ол иһин бу хаамай хөптүк быһаарар киниэхэ биги этэргэ дылы мааҕын эппитин курдук улахан хаастаах дьүөгэлэрим, улахан хаастаах эдьиийдэрим, эбэтэр ийэм аҕам дии ыттар кустар диэбиккэ дылы ынахтар. Ити бааллар хаамай үчүгдүк киһиэхэ билэ этэргэ улахан стресс оҥорбокко быһаарар дьоннор. Онон буоллаҕына бу маннык оҕону кыыһы кыыс курдук иитэргэ, уолу уол курдук иитэргэ итиннэ эрдэттэн эһи дьиэ кэргэҥҥэ бэйэҕэ төһө никс холобур кэпсэтэргэҕит, хайдах сыһыаннаһаҕыт, онтон тутулуктаах. Эн буоллаҕына олох куһаҕан, кистии саба сылдьар буоллаххына, дии, оччотугар дьиэ иһигэр ону сатаан кэпсэппэт буоллаххына, оҕон атын сиргэ баран көрдүүр. Этэргэ дылы тэҥ иитиилээх улахан хастаах дьүөгэлэрдээх буоллаҕына дьол быһааран биэриэхтэрэ буолла. Арай оннук суох буоллун, улахан уолга түбэһэн хааллын, билбэккэ көрбөккө киирэн хаалан сөп. Ону буоллаҕына, холобур биһи буоллаҕына төрөппүттэр өйдүүллэр. Мин маннык дьэ бу эмиэ этэргэ дылы киһи хамсаныытын эрэ быһааран баран бүтэбит диэби курдук. Оннук буолбатах буолла. Ол киһи хамсаныытын киһи хантан баҕарар билинсин. Тоҕо бу хамсаныы буоларын, туохха тиэрдиэн сөбүй, тоҕо айылҕа маннык оҥорбутуй, тоҕо маннык сокуоннар баалларын, ол ону дьэ быһаарыахха наада. Ону буоллаҕына оҕолор быһаарбаттар. Ону улахан киһи быһаарар. Бу төрөппүттэр игин быһаараллар итини сөп. Төрөппүт ийэ быһаарар буолуо кыыска, уолга аҕата быһаарар. Ол иһин буоллаҕына биһи токкуйбутугар холобур инник баһаалыста хамсанынан эрэ бүтэрэн биһимэн. Өссө төгүл хатылаан этэбин. Тоҕо маннык буолбутуй? Айылҕа тоҕо маннык оҥорбутуй? Онтон тоҕо сокуоннар манныктарый? Кинилэр тоҕо манныкка тиэрдэл, тугу тиэр, тоҕо тугу хайыылларый диэн. Хап туохтан харыстыылларый, туохха бэлэмнииллэрий киин. Ону быһаарар буоллахха өйдөөх ото оҕолорбут өйдөөхтөр буо. Өйдөөх оҕо бэйэтигэр туох оҥорор, вывод оҥорор. Суох диэтэххинэ кини тоҕо суоҕун быһаара барыаҕа. Ити эрдэҕэс саас туга буоллаҕа дии бэйэтэ сүрүн өттө тоҕотун көрдөөһүн тоҕо диэн боппуруоска ол иһин тоҕоҕо ол хоруй көрдүү барар онтон ол тоҕо оннук буолбатын эн бэйэҥ быһаарар буоллаххына дьэ кини өйдүөҕэ Оттон дьэ маҥнайгы таптал диэн баар дьэ олох ол улахан бэйэтиттэн улахан уолу таптаан кэбиһиэ ол уол эмиэ ол улахан кыыһы таптаан кэбиһиэ да ону биһи холобура сөбүлээбэт буоллахпытына хайдах хайыбытый О, эн бастакы тапталтан тоҕо наһаа куттанныҥ? Наһаа буотахта кыыһын улаатан эрэр. Утарылаһыы, утарылаһыы, били ол харыстаан төрөппүттэр утарылаһар буоллахтара дии, үгүс өттүлэрэ. Этэбин да ити эмиэ хаҕаланна. Эн оҕоҕун кытта холобур бу улахан уол тоҕо эйиэхэ наадыйарын, бу кини таптала хайдах холобур, эн оҕо таптала диэн атын була. Дьысаакка сылдьар оҕотто ыйытаха мин киниэхэ хакалааппын бэссибитим диэн. Ити таптал кинер, кинер хаастары өптөх. Оскуолаҕа сылдьан мин кинини там уруогар көмөлөспүтүм, туохпуттан эрэ бэрсибитим, атаарбытым, киинэҕэ ыҥырбытым оннук маннык. Сааһынан улааттаҕына улахан киһи таптала ирдэбилэ атын була. Көрдөбүлэ атын. Оччотугар буоллаҕына оҕо оҕоҥ кытта инник кэпсэтэн баран эн холобур бу 13 саастаах кыыс оннукка бэлэмҥин дуо? Һэ? Кини холобур кини таптала оннук кини улахан киһи. Кини оннугу ирдиир. Киниэхэ таптал диэн оннук. Ыраахтан ол галатея курдук көрө сылдьыбат буоллаҕа. Сэ? Кини эмиэ сөпкө айылҕата көрдүүр. Ону холобур бу оҕо кыдьыктыы таптаатым диэн оннукка сөбүлэһэр дуо? Дьэ онтон дьэ тахсар ыарыыларбыт, оҕо төрөөһүнэ, олоҕун хатаан ол кини баҕатын хитиспэтэ оҕобут баҕатын дии. Оччотугар уже уже маннык оҕо кыыс бэйэтэ токкуйдуур. Миэхэ наадата суох эбит маннык таптал диэн. Онтон эн суох булахан оҕо игиттэн атыны эрэ көрдүүр. Эн кинилиин сылдьыма диэтэххэ туох гынаҕай кыыһын? Бобуу туохха да тиэрдибэт дии. Онну. Тоҕотун эн быһарбат буолха кини хантан бар. Тоҕотун дьэ билэ көрдүү барыа дии. Аны буолана вопрос бу этэн таһаарабын. Бииттэн биир таххан иһэ биһи үрэхпитигэр оннук ээ. Бу чэ ол ыарыы диэтибит, оҕо диэтибит, аны буоллаҕына кини тугу баҕарарын хитиспэт буолан хаалыан син дии. Холобур, Оҕолор билиҥ аныгы оҕолор буолана аан дойдуну кэрийэн көрүөхтэрин баҕараллар, ыраах атын куораттарга үөрэниэхтэрин баҕараллар, тугу эрэ чатыны баҕараллар, дьэ тугу эрэ көрүөхтэрин, омуктары кытта билсиэхтэрин, иинчэ манна. Онтукатын эмиэ холобур кыра оҕолонон кээстээ барбаппыла сылдьар. Арай оҕобут туохта баҕата суох буоллун? Кини этэр, «Хөп, мама, мин сөбүлэһэбин». Барытыгар сөбүлэһэр буоллун. Аха, мин сөбүлэһэбин кини наһаа үчүгэй. Кини миин көрүө-истиэ, биһиэхэ таптал мин оҕолонуом уонна олоруом диир. Тоҕо инньэ диирий? Кини бэйэтин бу олоххо киһи быһыытынан хайдах буолуохтааҕын билбэккэ сылдьар. Ол туһунан токкуйун угуллубатах. Сөп? Ол аата мин оҕобун кружокка төһө ырытыннардым? Баар эрэ кружокка ырытыннардым дуу, эбэтэр дьиэм аттыгар чугас эрэ кружокка ырытыннардым дуу, эбэтэр кини дьиҥнээхтии баҕарары ырытта дуу. Кини тугу баҕарарын мин билэбин да. Бэйэтэ билэр да тугу баҕарарын, онто хаалыахха наада. Сөп? Ол иһин холобур бу билигин инник холобур миэхэ эмиэ дьоннор оҕолорун аҕалаллар буоллаайы. Дьэ биһи маннык саҕалыбыт. Дьэ мин манна кэпсиибин иһин биир. Аха тоҕо бу дьон сааһынан тапталлара тоҕо уратылаахтарын иин диэммин да айылҕа тоҕо маннык буолбутун иин чэ барытын кэпсэтэбит. Биологияны үөрэппит оҕолор барытын наһаа үчүгэй миннээх үчүгэй билэллэр. Историяны иин барытын ырытабыт. Онтон дьэ эн олоххо тугу баҕараҕын диэҥҥэ кэлэбит. Үксүн бу таптал көрдүүр оҕолор олоххо туох буолуохтарын баҕаралларын билбэттэр. Дьоннор бу этэллэр бу таптал көрдөөн банда дииллэр. Дьэ манна бэйэлэрин буруйдууллар. Мин наһаа кытаанахпын, паапата суох улааппыта, оннук маннык ол иһин барда дииллэр. Ити чэпчэки суол. Дьиҥ дьиҥэр эһи буоллаҕына чэ оннук буолуон син гынан баран ол бары оннук буолбатахтар була. Аҕыйах мин санаабар оттон үгүс киһи этэҥҥэ олорор ыал. Ол аата бу оҕо буоллаҕына ол эн ийэтин кытта кыыһырсыбытыттан аҕатын кытта кыыһырсыбытыттан буолбатах. Кини буолна кыыһырыстар даҕаны киһи буолар киһи бэйэтэ туохха баҕарарын ону хитиһэр. Кыратык кыыһырыстар эрэ таптал көрдүү хоонньоһо барар буола бу оҕобут сүүрбэ сааһа хайдах буолар оччотугар. Оннук акаары буолбатах буола токкуйдаан көрөн бэйэҕит төрөппүттэр. Тоҕо оннук боростуой суолу көрдүүгүтүй? Ол эбэтэр тугу баҕарарын билбэккэ сылдьар буолан оннук буолаллар аха. Барар буолан сөп диэ. Аха. Сөп. Оттон элбэх ыалга мин билэрбинэн ийэ уонна аҕа оҕо иитиитигэр маннык тус-туспа көрүүлээх буолаллар сөп. Биирэ авторитарнай буолуон сөп, биирэ аһара демократичнай буолуон сөп. Холобур, ону дьэ биир сүбэнэн иитии диэн бу эрдэҕэс оҕону биир сүбэнэн иитии диэн хайдах буолуохтааҕый? Дьиҥэр буоллаҕына, биир киһи кытаанах, биир киһи һымнаҕас дии. Ол эрэн холобур биир сылга. Бу сөп. Тоҕо диэтэххинэ, икки бу кыра оҕо эрдэҕиттэн барар. Оҕо кыра эрдэҕиттэн ник били стиль воспитания хаалар. Тоҕотун этэбин, тоҕо кып-кыракый киһини икки киһи тэҥинэн мохтохтон наһаа ынырыкпытта. Үс саастаах оҕону ханаан көр. Ол иһин былаана холо ийэтэ мөхтөҕүнэ аҕата уоскутар, кыра оҕону, аҕата мөхтөҕүнэ ийэтэ уоскутар. Бу оҕо хайаан даҕаны ким эрэ миигин таптыыр диэн өйдөбүллээх. Ол аата холобур мантан мөҕүллүннэ үүрэн кэлэн эбитиэр уоскутар, ийэтиэр уоскулан көрдүүр дии. Ити хөп суол. Итини биһиэхэ холобур бу эми бэйэлэрбит эһэлэрбит үөрэтэллэр. Мин бэйэбин даже өйдүүбүн. Тоҕо оҕоҕо тэҥинэн хаба түстүгүт диэн. Тэҥинэн хаба түһүмэн диэн этээччилэр. Онтон буоллаҕына, холобур буоллаҕына бу маннык ити туох буоллаа дии дьон сыһыана. Массыынаны ыытан иһэн маннык хайыырын курдук. Онтон буоллаҕына кэлэн иһэбит Олох атыны холобур кус-хаас тойугун туойар дьоннор бааллар. Кэргэн таххабатын үөрэнэ бардын. Дьэ кэргэн та ыал буолуоннар, студенныы да сылдьаннар биһи да оннук буолпут олоруохтара диэн холобур. Улахан баай вопроска инник иитии баар, э туох баар буолар. Аһары барыы буоллаҕына, холобур биирэ аһары кытаанах, биирэ аһары хаккай барар буоллаҕына, дьэ бу сыыһа. Инникке буоллаҕына наһаа элбэх аны ити биллэр учуонайдарбыт ити же Фрейд, Адлер, инче бары Эриксон игин наһаа элбэх үчүгэй баай учебниктары хоруйбуттар оҕо иитин туһунан аны кинигэлэрбит ааттарын уруккуһан как развивается невроз у детей өйдөөтүгүт да аха эн түҥ-таҥ маннык оҕону дьаһайар буоллаххына бу оҕо төбөтүгэр маны түнтэн баран хаалар эмиэ Ол иһин бу сүрүн диэн ортотунан сүнньү диэн хуох буолан хаалар. Киһи сүнньүлээх диэбит дии биһи. Сүнньүлээх буолуохтаах буоллаайы. Онтута хуох буолан хаалар. Мин итини эти хатыыбын ити. Холобура ийэтэ этерин аҕата утары утары ол ийэтин эн сыыһа этэҕин диэн аны оҕустан турдаҕын оҕустан турдаҕын эн сыыһа этэҕин оннук буолбатах диир наар оннук диир буоллаҕына ити ити невроз диэн үөскүүрэ буолуо диэн аха үөскүүр аха инникке ити буккуллан хаалар буоллаа буккуллар аха итинник итинник наһаа элбэх онно билигин холор улахан киһи буоллаҕына онтуката өссө көбөн таххар ити үксүн буолан төрөппүттэриттэн туспа баран баран студенныйын тиийэн бараннар олох буккулан халыктарын син уоскутуу диэн атын буоллаа ди оҕону холобура биирэ биир төрөппүт мөхтөҕүнэ ол оҕону көмүс кыратык көмүскээн уҕарытан биэри диэн атын онтон аҕан сыыһа эттэ буолбакка эрэ эн үчүгэйгин диэн мин иин таптыыбын эн үчүгэйгин диэн эн сыыһа этэҕин диэбэккэ эрэ оҕону уоскутуу диэн олох атын олох атын онно холобура ийэ этэрин аҕа утарар аҕа этэрин ийэ утарар буоллаҕына холобура утаран сыыһа этэҕинэн олох оҕоҕотун ити харааччы буккуйан биһа антон аны никка буоллаҕына эмиэ холобур биэхэ уйулҕаа кэллэхтэринэ үксүн төрөппүттэр наара оҕолорунан куоһурданан кэлээччилэр. Оҕобут куһаҕаннык үөрэнэр буолла диэн. Ити маа дьин дьиҥэр бэйэлэрин сыһыаннара куһаҕан. Итиннэ холобур билин даҕаны кэпсэтэ олордохпут ким буруйдааҕый? Оҕо дуу? Төрөппүттэр була. Төрөппүттэргэ туох буола турар? Бу бэйэлэрин иккардылары дьэ маны дьэ маннык бу бүгүҥҥү күнтэн олох уруккуга диэри маннык дьэ кэпсэтэн хаалан төннөбүт биһиги. Онтон дьэ маны туох эрэ иһин бит төрүөт бар аллара. Ол төрүөтү уламмыт тоҕо кинилэр инник саныылларын, туохтан инник өйдөспөттөрүй, тоҕо наһаа иннилэрин биэрбэккэ бэйэлэрин харыстыы сатыыллар оннук токкуйдаан дьэ таһаарабыт. Дьин-дьиҥэр төрөппүт диэн ийэ уонна аҕа диэн биир халааскаҕа баайылла сылдьар табалар буолахтара дии. Соһо сылдьаллар, оҕолорун олордон бараннар. Биир дьоннор, бу биир хамаандалар. Кинилэр бэйэ-бэйэлэрин кытта өйдөспөт да буоллахтарына, олорон эрэннэр кэпсэтиэхтээхтэр. Оҕо истибэтигэр хайдах буолабыт диэн. Онтон дьэ сүрүннээн ким эрэ иннин биэрэр, ким эрэ дьиэ кэргэн оннук буоллаа дии. Барыта мин аҕайым, мин аҕайым, мин эрэ, мин эрэ эгоцентризм. Сөп. Оччоҕо буола ити итинник ити дьэ маннык диэн хайыаха холобура ыал ыал араас буоллаа дии бары тус туһунан олохтоохтор историялаахтар деген сөп ким кимнээх эрэ олох үтүө холобур ыал да көлүөнэттэн көлүөнэҕэ үтүө холобур быһыытынан иитии оҥкула баран иһэр буоллаа дии сөп холобура тапталга улааппыт оҕолор диэххэ да тапталга улааппыт оҕолор онтон бу тапталлара тиийбэтэх аҥардас ийэ аҥардас аҕа эбэтэр бу эрдэҕэс сааһыгар дьонноро арахсыбыт арахсан хаалбыттар аны били хочото суох сыһыаннаах кэргэнниилэр эбэтэр куһаҕан дьаллыктаах төрөппүттэр игин да итилэр итинник ыаллар оҕолоро бу эрдэҕэс саастарын хайдах туорулларый Итини этэбин барытын биир халыпка буккуйар сыһа тус-туспа семьялар. Оннук. Тоҕо диэтэргин холобур эмиэ маннык диэн эттэххинэ соҕотох ийэ, соҕотох аҕа диэн урут былыр да баара, билигин да баар. Кэлин да баар буолуо. Хэп. Ити буоллаҕына итиннэ холобур төрөппүт бэйэтэ билэр дии. Ийэ сыһыана тиийбэт, аҕа сыһыана тиийбэт. Ийэ сыһыана уонна аҕа сыһыана бу төрөппүт киһиттэн буолбакка эрэ кинини иитэр киһиттэн. Ол эбэтэр холобур атын киһини кини киһиттэн кини эр киһи холобурун эбэтэр дьахтар холобурун оҕо көрөр буоллаҕына образ идеал оҥостор буоллаҕына оччотугар туох да кыһалҕа дьиҥэр үөскүө Онтон бу баар төрөппүттэр гынан баран оҕоҕо сыыһа өйдөбүлү биэрэр дьахтар туһунан, ийэ туһунан, аҕа туһунан сыыһа өйдөбүлү холобур куттанар, оҕо төрөппүттэртэн куттанар оҕо баар буолуон син. Оччотугар дьэ бу киниэхэ ыарахан. Тоҕо диэтэххинэ кини этэбин дии бу оҕо эрдэҕэс сааһыгар кэллээн анаар бу төрөппүтү кытта кини бэйэтин маннык утары туруоран дакаастыы аатаан улааппытын көрдөрөн дьэ ол онно киһи буолар. Онтон кини куттана сылдьар буоллаҕа эбэтэр олох наадыйбат төрөппүттэн да бэйэлэрин олохторун олорботтон хайдах кини улаатарый? Хайдах кини киһи улааппытын билэрий? Ол иһин инник наһаа элбэх ыарахаттар буолаллар. Оҕо олох улаатын сааһыгар диэри кэлэн бан түрдэ хаастарыгар кэлэн дьэ подростковайдарын көрдөрөр. Дьоннор баар буолуохтарын син. Тоҕоту инник буолбутой? Тоҕо диэтэххинэ кини бэйэтин били кэмигэр оннук улааттым диэн өйдөбүлү хайаабатах ылымматах. Ким да наадыйбатах. Ким да наадыйбатах. Эбэтэр кини кистии сылдьыбыт. Кистии сылдьыбыт. Куттанан ол эбэтэр тыыннаах хаалар туһуттан куттана сыртаҕа дии. Ол ол туһунан токкуйара барбатах. Онон ити ити хүрдээх ити итиннэ хас биирдии киһиэхэ хүрдээх ыарахан буолар. Онто ол эрэн мин этиэхпин баҕарабын, баҕар бүтэһик тылларга киллэриэххин сөп буолуо дии маннык диэн. Идеальный төрөппүт буола сатыыр сыыһа. Идеальный төрөппүт баара эбитэ буоллар кыдьыктыы да буолуохха. Оччотугар биһи бары робот курдук үүтүччү дьоннор буолуохпут этэ. Наһаа үчүгэй дьоннор буолуохпут этэ. Оччотугар хатаан ыал буолбаппыт аны. Сөбүлүү көрөр киһин суох. Наһаа үчүгэй, бары наһаа үчүгэй буолта хайда биири талан ылыаххыный. Дии. Ол иһин ыал да буолуохпут суоҕа этэ, оҕо да төрөтүөхпүт суоҕа этэ. Бу төрөппүттэр биһини туохха эрэ сыыһа иитэннэр дии. Биһи киһи быһыытынан уратылаахпыт. Ханнык эрэ төрөппүт наһаа ирдэбиллээх буолан, наһаа үлэһит буолан хаалабыт. Ханнык эрэ ирдэбилчэ буоллун, кэнники да буоллун диэтэҕинэ, туох да сытыары сымнаҕас майгылаах киһи буолан хаалабыт. Оннук буоламмыт биһи атын дьоҥҥо сөбүлэтэммит, ыал буолабыт, оҕо төрөтөбүт, олох олоробут. Онон киһи алҕаһа диэн киһиэхэ маннык киһи уратытыгар эмиэ олук буолар сөп. Онон мин куһаҕаммын, мин туохпун диэн наһаа токкуйдааман. Олох эмиэ би инник анаан оҥорбута. Киһи сыыһыахтаах, ол сыыһатын көннөрө сатыахтаах диэн. Онно бу эрдэҕэс сааһыгар оҕо эрдэҕэс сааһын оҕо үчүгэйдик аһара сылдьарын биһи хайдах билэбитий эбэтэр туора кыһалҕаны көрсүбүтүн дуу хайдах билэбитий туохтан билэбитий диэн Оттон эрдэҕэс сааһын диэн биһи буоллаҕына сааһыттан көрөр буолахпыт дии. Биологическай. Ааха, чэ 14-15 сааһыгар хаамай ити туох буолар интэриэһинэй кэмнэр кэлэллэр. Чэ биһиэхэ баҕар эти хойутаан хахалар кырда хойутаан хайдабытчы. Арба недеччилэр дьэ атын омуктарга эрдэ буолар, сахаларга хойутаан буолар. Ити ити эмиэ туох хылаас дойдуга олорор дьоннор эмиэ химия буоллаҕа дии. Эрдэ хайдаллар, онтон астар түүлэриттэн тутулуктаах, климаттартан тутулуктаах биһи буолла хойуту кыратык хайдабыт диэн. Уонна эмоциябыт даҕаны иэйиибит наһаа күстээх буолбатах. Оннук биһи дьэ 14, 15, 16 хааска чаһаамай биллэр, ола били күүскэ көстөр быалаах. Бастай ото сааһынан көрөҕүн, оҕом сааһыгар чугаһата дуо диэн. Иккиһинэн этэ-сиинэ төһө олорорый, ити тутулуктаах. Ону, ону, ону өйдөөн көрөбүн. Онно онтон бу кэмҥэ оҕом буоллаҕына туох да миэхэ кыһалҕаны оҥорбот да, кыыһырдыбат, тугу да дакаастыы сатаабат, наһаа утары барбат. Арай мин кини кытта улахан киһи курдук кэпсэтэр эбиппин, өйдөөн көрбүтүм улахан киһи буолан хаалбыт эбит диэн холорханаа кэлээччи дии. Ол аата бэйэтэҥҥэ харан эрэҕит. Ол аата эн төрөппүт быһыытынан оҕон уларытыгар хөрөпкө сөп маннык сөп хөп түбэһэн улахан били туоххун уларытар эбиккин киниэхэ сыһыаҥҥын. Онтон бу кинини эн буоллаҕына туох бу эрдэҕэс сааһыгар киирэн дьэ бу бэйэтин дакаастаан эрэр диэни туохтан билэбиний? Эмиэ сааһа туолан эрэр, кэлэн эрэр, этэ этэ хаана уларыйан эрэр уонна буоллаҕына дьэ майгыта буорту буолла хатанар буолла, хаһатыыр буолла, уруккаттан уларыйда, утары барар буолла, сөбүлүүрүн сөбүлээбэт. буолла, миэхэ тугу эрэ гына сатыыр, хайыыр, дьэ, чэ холобур баттаҕын кырыйда дуу, кырааскалатта дуу, туох эрэ ол-бу Кини сөбүл, төрөппүт сөбүлээбэтин оҥорор буолла. Баҕар төрөппүт розовай баттаҕа бэйэтэ оҥорон баҕарара буолуо дии. Ол ата бу эрдэҕэс саас туга проблемата буолбатах. Онтон арай ийэтэ олох баттахан кырааскалатыма тугун эмиэ розовая диир буоллаҕына ону оҥорор буола дьэ бу утары барыы буоллаа дии. Ити төрөппүт сөбүлээбэтин оҥорор буолаана ол ата эйиэхэ буолаана өйдөбүл үөскүөхтээх. Кини миэхэ тугу эрэ дакаастыыр. Тугу кини миэхэ тугу эрэ этэ сатыыр диэн. Аны буоллаҕына итиннэ төрөппүттэр олорон эрэ кэситэ сатыыллар. Оҕолоро ол улахан киһи курдук сатаан кэпсэппэт. Олох. Олох кэпсэппэт. Эн оннук иин чэ кыһы. Өйдөөбөккүн. Өйдөөбөккүн оннук маннык. Ити тоҕотуй? Тоҕо диэтэххинэ кини улахан киһи курдук токкуйдуурга санаатын этэргэ үчүгдүк үөрэнэлик. Эн оҕоҕун кытта холобур инньэ дьэ буолар эһи төһө оҕо кыран эрдэҕинэ төһө үчүгдүк кэпсэтэргит. Кыра сылдьан оҕон эйиэхэ аһаҕастык санаатын этэр, толору этиинэн этэр да, бэйэтин тугу баҕарарын, тугу хайыырын аһаҕастык этэр буоллаҕына баата кини эйиэхэ билигин эмиэ иһин быһаара сатыа. Сөп. Онтон этэргэ дылы мин ити мааҕын эппиппит курдук оскуолаҕа хас сынаны ыллын, оскуолаҕа туох буолла, тугу аһаатын буоллаҕына хатаан ханаатын эппэт боҕо. Тугу хамсаммытын этиэ, ханаатын этиэ суоҕа. Улаатан да баран кыайан эппэт Оннук буолан хаалар сөп. Ол иһин итиннэ итими диагностика эһи эрдэ тугу эһи дьиэ кэргэҥҥэ туосунан оҕону хайдах иитэр эбитий диэн. Оччотугар эһи олороот уонна хатаан эппэт оҕотуну үөрэтиэххэ наада этэргэ. Итиннэ тулуур наада. Тулуйан. Аха, сөптөөхтүк вопрос ыйытан, тулуйан, Кэтэһэн. кэтэһэн, кэтээн көрөн. Итиннэ буоллаҕына маннык биир киэһэ олорон кэпсэтэн биһиэхтээххитин ыйы быһа ордонуоххут, олорон төрөппүт аата төрөппүтүн биир оҕотун аттыгар сылдьан кэтээн көрөн билэр кини тугу баҕарарын. Дьэ, кыһалҕаламмыт төрөппүттэр холобура дьэ бу оҕолорун кытта олох өйдөспөт, кыайан өйдөспөтөх төрөппүттэр да хайыахтаахтарый? Психологка төһө түргэнник тиийиэхтээхтэрий? Эбэтэр бу чэ ааһар ини диэн сылдьыахтарын сөп дуо? Атын мин дьиҥ-дьиҥэр холобур бэйэм уйулҕа үөрэхтээҕим да буоларым быһыытынан барытын атын киһиэхэ хайыылларын оччо сөбүлээбэппин ээ. Сөп? Холобур, манна киһи бэйэтин кыһалҕатын бэйэтэ быһаараатыахтаах. Төрөппүт да буолан холор ыарахан көрүстүн, үлэһит да буолан, киһи да буолан туран да. Онтон дьарай кыдьык ыарырхатабын диэтэҕинэ, аны ыарырхатабын диэн мин хантан билэбиний? Мин олорорбор ыарахан, утуйарбар ыарахан, үлэлиирбэр ыарахан, аһыырбар ыарахан да там өйүм-санаам уларыйан хаалла, барыта онно киирэн хаалла. Дьэ оччотугар уйулҕа үөрэхтээҕэр кэлэҥҥит, бириэмэни бараабакка, кыра кыһалҕаны улахаҥҥа тиэрдибэккэ эрэ ырытан көрдөххүтүнэ түргэнник барыа. Биһи туох да оннук улахан олох волшебник курдук дьон буолбатах буолахпыт дии. Биһи буоллаҕына эһи дьон олоҕор баарын били туораттан көрөн олороммут, сөптөөхтүк ыйытык ыйытаммыт маннык ырытарга көмөлөһөбүт. Сөп. Ол иһин буоллаҕына киһи бэйэтин туораттан көрөр уонна буоллаҕына түргэнник туох эрэ быһаарыныы ылынарыгар көмөлөһөбүт. Онтон дьиҥэр киһи бэйэтин олоҕун бэйэтэ оҥостор. Оттон эрдэҕэс саастаах оҕону психологка аҕалар төһө тоҕоостооҕуй уонна Тоҕоостоох. уонна оҕолор хайдах сыһыаннаһалларый бу психологка? Ой, бу наһаа үчүгэй. Бу мин биир хаамай сөбүлүүр клиеннарым буолаллар. Тоҕо диэтэххинэ, оҕолору кытта кэпсэтэн баран маннык боростуойдук эттэххинэ, бу элбэҕи саастаах оҕолору кытта эн олох тутулун, киһи аймах хайдах олоруохтааҕын, кыыс оҕо, дьахтар аймах, саха омуга, үөрэхтээх киһи диэн киһи маннык наһаа үчүгэй олох ырааҕынан тайаарар темалары кэпсэтэҕин. Ото улахан дьону кытта кинилэр кыһалҕаларын быһаарарга хантан хаччы буолабын, оҕобун хайдах иитэбин, кэргэммин ханна арыгыттан араарабын наһаа боростуой олох. Киһи салайар диэбит курдук. Ол иһин эрдэҕэс саастаах оҕолор дьиҥэр олох ырааҕынан сылдьар үчүгэй баай дьоннор. Мин наһаа сөбүлүүбүн кинилэри. Кытта кэпсэтэрбин, хайырбын. Онтон биллэн туран консультацияҕа куттана-куттана кэлэллэр. Ото эмиэ били туох опыттарыттан буоллаа дии. Сорохтор били психолог дьиҥ куһаҕаны кытта власти бохтону куттанан кэллэ, сорохтор үөрэ-көтө кэлэллэр. Ону биллэн туран иһин бит төрөппүттэрин кытта тэҥҥэ кэпсэтэҕин туохана этэбин дьэ бу кыһалҕа проблема курдук көрөр буолха бу дьиэ кэргэн. ис туругуттан таххар буоллаҕа дии. Ол оннук кэпсэтэммит тэҥҥэ таһаарабыт. Онно оҕолор наһаа сөбүлүүллэр уонна кэлэллэр уонна сылдьа үөрэнэллэр. Сөп. Гынан баран мин бэйэм бэйэм психолог, бэйэм үлэһит быһыытынан тугум киһиэхэ маннык биэрэн баран кини бэйэтэ туспа олоҕун бэйэтэ баһарын үөрэниэхтээх диэн. Ол ону хисистэхпитинэ, холобур мин мин клиеннэрим бэйэлэрэ туспа бараннар, бэйэлэрин бэйэлэрэ дьаһанан холобур олороллорун биллэхпинэ көрдөхпүнэ наһаа үөрэбин. Онон буллаана төрөппүттэргэ оттон туох диэн сүбэлиигин? Онтон мин төрөппүттэргэ этиэм этэ, мин эһигини өйдүүбүн, оҕону оҕо курдук оҕо сааһын уһатан, оҕо сааһа харыстаан да, киһи оҕону харыстаан илдьэ сылдьар баҕа хайа баҕарар төрөппүккэ баар. Ол эрэн дьиннээх таптал диэн бу оҕону олоххо үөрэтии. Онон оҕоҕутун баһаалыста олоххо үөрэтин, хайдах оҕотоҕун сылдьыай кини, хайдах үлэһит буолуой, хайдах дьону кытта тапсыай, хайдах харчы булунуой диэн кинини оннук курдук токкуйтан ханаан онон сиэттэрэн оҕотор сыһыаннаһын оҕоҕутун иитэ сатаан киһи үйэ тухары бу дойдуга кэлбэт барытыттан хатаан харыстаабаккын дьиэ-уот талан биэрдэххинэ ол кини кыһалҕатын барытын быһааран биэрбэт олоххо киһи иһин олох араас буолар ол иһин оҕоҕутун бэйэтин бэйэтигэр халайынар гына иитэр сыалтан ол оннук курдук оннук өйтөн санааттан хайаан дии саныыбын сыһыаннаһан уонна иитэ сатаан хас биирдии төрөппүт оҕото туох үчүгэйдээн туох куһаҕаннаан көрөн билэр аха уонна холобур онтукатын били бу мантыката киниэхэ олоҕор мэһэйдии диир булаххатына онно болҕомто буолан онтукатын иитэ сатаан биһиги төрөппүт быһыытынан оттон бу орто дойдуга кэлбит аналбыт, сылбыт-сорукпут оҕобутун киһи оҥороору буоллаа дии, атаҕар туруораары. Бэйэтэ атаҕар туран бэйэтэ барарыгар олох устун. Дьонно бэлэмниэххэ наада. Ол иһин хааччахтыы хаайар туох буолбатах, олоххо бэлэмнээһин буолбатах. Харыстааһын диэн эгоизм, эгоцентризм эмиэ. Сөп. Наталья Дмитриевна, мин санаабар олус туһалаах кэпсэтии буолла. Аха, уустук тоһоҕос буолла. Ол да буоллар үс, үс оҕолоох ийэ буоларым быһыытынан бу эн кэпсээҥҥиттэн элбэҕи өйдөөтүм. Аха, онон улахан махтал кэлэн билиигин үллэстибиккэр. Эйиэхэ махтал өссө да ыҥырар буолаарын. Дьэ, көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.